Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi'llezî ceale salâtel cum'ati min şeairil İslâm ve farazaha alâ ümmeti Muhammedin aleyhissalâtu vesselâm. Litekûne mukeffiratan lizzunûbi ve mutahhiratan lil âthâm. Neşhedü en lâ ilâhe illallahu vahdehu lâ şerîke leh, ellezî yukrimul mu'minîne vel mu'minâti bi ru'yeti cemâlihi fî dârisselâm. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasûluh, el-meb'ûsu bid-da'veti ve hiye ilâ dârisselâm. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve azvâcihi ve ashâbihi ve etbâih ve hulefâihir-râşidînel-mürşidînel-mehdiyîne min ba'dih ve vuzerâihil-kâmilîne fî ahdih. Hususan minhum alel-eimmeti hulefâi Rasûlillâhi alet-tahkîk, emîril-mu'minîne Hazreti Ebî Bekr ve Ömer ve Osman ve aleyh ve alâ bakiyyeti's-sahâbeti ve't-tâbi'în ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyühel-mu'minûnel-hâzirûn, ittaqullâhe ve atî'ûh, innallâhe ma'allezîne-ttekâv vellezîne hum muhsinûn. Qâlellâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Subhânellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil harâmi ilel mescidil aqsâ minel mescidil harâmi ilel mescidil aqsallezî bâreknâ havlehu linuriyehu min âyâtinâ innehu huves-semî'ul basîr. Sadakallâhul azîm. Pek aziz ve muhterem musulmanlar, aziz cemaat, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı Mirac gecesi haqqında olacaq. Muhterem musulmanlar, bazı zaman ve mekânlar içlerinde olıp keçken müim adiseler sebebinden qıymet qazanalar. Bu qıymetli zamanlardan biri de Recep ayınıñ 27-nci gecesi, yani Mirac gecesidir. Bu gece Allahu Teala sevimli qulu Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellemni Mekkedeki Mescid-i Haramdan Quddustaki Mescid-i Aqsağa seyahat ettirdi. Biz buña İsra deymiz. Artından da Mirac kerçekleşti. Yani Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Efendimiz Cebrail aleyhisselâm ile birlikte köklerge, yüce maqamlarğa çıqarıldı ve oña mülk ve malakut alemleri kösterildi. Bu haqta hutbemniñ başında oquğanım ayet-i kerimede Allahu Teala bizlerge bizim muqaddes kitabımız Quran-ı Kerimde böyle buyura, Ayetlerimizden bir qısmını köstermek içün Muhammed qulunı bir gece Mescid-i Haramdan etrafını mubarek qılğanımız Mescid-i Aqsağa alıp barğan Allahu Tealâğa, Allahu Tealâ noqsan sıfatlardan uzaqtır. O aqiqaten er şeyni eşiticidir ve körücidir. Bu adise Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ Medinege icretinden tahminen bir buçuq yıl evvel, milâdiy 621-nci senesi cereyan etti. Kene de bu adise Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ Taif ziyaretinden taş boranına tutulğanı, emcesi Ebu Talip ve qadını Hazreti Hatice vefat etken, müşriklerniñ basqıları artqanı ve olarnıñ zulümlarına dayanmayıp, bazı musulmanlarnıñ Habeşistanğa, yani Efiopiyağa köçmege mecbur olğanları zamanda yüz berdi. İşte Yüce Alla böyle qıyın vaziyette olğan Peyğamberini Mirac ile şereflendirdi. Qıymetli müminler, Mirac adisesine sıñırlı küçümiz ve tar ölçülerimiznen degil de, er şeyni bilgen Allahnıñ sıñırsız qudretini idrak etip baqmaq kerekmiz. Bu vaqia, insaniyet içün maddiy ve maneviy yükselişni köstergen bir mücizedir. Namaz Mirac esnasında farz qılınğan ve Peyğamberimiz aleyhisselâmnıñ buyurğanı kibi, o müminlerniñ miracıdır. Mirac Peyğamber Efendimiz, salâllahu aleyhi ve sellemni Allahqa doğru yükseltken olsa, Namazlarımız da bizni inşallah Allahu Tealâğa yükselte ve yaqınlaştıra. Bundan da ğayrı, Miraçta Peyğamberimiz aleyhisselâmğa Âmener-Rasûlü, yani Baqara suresiniñ soñ ekinci ayeti vahiy etildi. Bir de Peyğamberimiz salâlâhu aleyhi ve sellem Efendimiz anda ümmetiniñ afu etilmesi içün Allah Taalâğa yalvardı ve Yüce Mevlâ sevimli qulunıñ günahkâr ümmeti içün aqızğan közyaşlarını cevapsız qaldırmadı ve şirk etkenlerden başqa günahkâr musulmanlarnıñ cezalarını çekken soñ episiniñ cennetke kirecegi haqqında söz berdi. Bu mubarek gecede sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem bizge Allahnıñ bu mücizesinen beraber bir de şu emir ve yasaqlarını alıp keldi, Tek Allahqa ibadet etiñ, Oña iç bir surette ortaq qoşmañ, ana-babañızğa ürmet ve itaat etiñ, soy-sopqa, fuqarege, yolda qalğanlarğa yardım etiñ, aqlarını beriñ. İsraf etmeñ ve saranlıqtan saqınıñ. Fuqare olurım, baqamam dep qasevetlenip, balalarıñıznı öldürmeñiz, abort yapmañız. Allah Teala olarnıñ rızqını berir. Yetimlerniñ mallarına toqunmañ, olarğa mulâyim davranıñ. Bergen sözüñizni yerine ketiriñiz. Ziyanğa oğramañız. Aqsız yerde insan öldürmeñ. Ölçep ve tartıñ, tartıp bergende tekmil beriñ. Doğrulıqqa diqqat etiñ. Bilmegen bir şeyiñizniñ peşine tüşip de, kör-körane artından ketmeñ, yer yüzünde kibirlenip yürmeñ. Böylece, sayğılı cemaat, bu gece Allahnıñ ayetlerini oqup, añlamağa areket etmek, Rabbimizge şükür etmek, bütün musulmanlar, keçmişler ve özümiz içün dua etmek ve günahlarnıñ bağışlasmasını istemek, namaz qılıp, Allahqa yaqınlaşmağa tırışmaq kerekmiz. Allahu Teala cümlemizge bu mübarek geceni mübarek eylesin. Alâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azizil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kamiline ve salatu ve selamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiy. Fekale azze ve celle min kailin muhbiran ve amiran. İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed. Allahümme barik alâ Muhammed ve alâ İbadallah, İnnallaha ya'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sayğılı musulmanlar, aziz cemaat, bugün inşallah Miraç gecesidir. Elbette ki, bizim camimizde olğanı kibi bütün camilerde inşallah bu gecege bağışlanğan tedbirler keçirilecek. İnşallah bizler bol-bol namazlar qılacaqmız, Quran-ı Kerimler oquycaqmız. Aqşam namaz ve yatsı namazı arasında inşallah bunda da tedbirler ötkerilecek. Buyurıñız, epiñiz davetlisiñiz. Ve bir de aytmağa isteyim, on sekizinci mayıs künü, inşallah, bütün camilerde, Kebir camide de saat on birde sürgünlikte vefat etken musulmanlarnıñ ruhlarına dualar oqulacaq. Buyurıñız, inşallah, bizler bu keçmişlerimizniñ, soy-soplarımıznıñ yatqan yerleri cennet olması içün, onlarnıñ ruhları rahatlıq.